إن الحمد لله, an realite tou merit, tou eloz, tou grander, tou hamd rezerve a Allah e a li sel. E se Allah tousel ki posed ladivinite, e se selman ladivinite d'Allah ki an aktivite dan tou bann realite ki Allah inn permet pou existe. Tou seki nou trouv devan nou, li dikte par enn volonte, e lavolonte d'Allah, li sel. Liniver pa kapav ena de volonte ki diriz li. Ti pou ena gran koripsion e ti pou ena gran diverzans ant le de divinite. Me dan tou seki nou obzerve otour de nou, nou trouv tou saki existe, li existe dan natir dialistik, par per. E efektivman, dan larevelasion, dernie revelasion a limanite, Allah li dir, سبحان الذي خلق الأزواج كلها. Li pena defo, selwi ki finn kre tou kiksoz par per. Lanatir dialistik de lexistans, kan lom imin, avek so realite fondamantal de awareness e de consciousness, kan li medite e li kontanple lor larealite dialistik ki vizib devan li e ki ranferm tou lakreasion. Refleksion, meditasion lor sa natir dialistik la, obligatwarman pou amenn lom dan la, ki selwi ki kre sa lexistans la avek sa natir la, li obligatwarman bizin et inik. E se so volonte tousel ki prevalwar, parski apar li, personn pa posed ladivinite. Ladivinite, zis kouma enn rapel, se bann kapasite ki enn Die posede, ki aktiv pou fer li realize. Donk, se par lavolonte d'Allah ki nou vwala pe kontign nou letid koranik dan Linstiti Koranik a Rose-Hill. Apre sesion, san laprobasion di Met Siprem, san sa volonte, li ti pou inposib. Me kan Allah oule dibien pou enn kelkenn, alor Allah fer li konpran konsernan so din. nanye mem pa kapav pran efe, nanye mem pa kapav realize san lapredestinasion di Die inik. E lapredestinasion, bann frer, bann ser, lapredestinasion, se tou sinpleman lakonesans konplet, lakonesans exak, lakonesans parfet, lor ki existe vizibleman e ki existe dan linvizib osi. Tou le set lesiel, Allah mem inn kree. Ena set later, enn anba lot, sa osi Allah mem inn kree. Ant bann lesiel ek later, ena bann kreatir, ena de bilion e de bilion planet. Tousala, bann frer, bann ser, ena enn liezon, ena enn rezon dan zot lexistans ki lie enn a lot. E zot tou, zot propriyeter, se sa enn Die kreater ki kree zot pou sa rezon pou lakel inn kree zot. Pa kapav ena de desider ki pran desizion pou kree, pou ena clash, e zot pa pou akorde, e ou napa ti pou temwagn dan lorganizasion de set iniver, dan lorganizasion di galaksi ki devan ou lizie, ou pa ti pou temwagn enn sinkronizasion osi inpekab, osi extraordiner, ki depas limazinasion, lapersepsion e lakonsepsion de lom. Grander a Allah, ki kree imin avek 10 bilion ner dan so servo. E ki li, Allah, li an aktivite atraver so divinite dan sak ner dan le servo de lom. Pe inport le nombre des humains ki li permet pou existe e pou abit dan liniver. Bann frer, bann ser, de tou tan, linik Die kreater, li ti propriyeter e li ti responsab, pa selman imin, me sak kreatir ki li permet pou existe e ki li predestine pou existe. Kapav arive, napa kapav realize, napa kapav pran efe san lapredestinasion de Die, san le dekre d'Allah, san lavolonte d'Allah, san lanvi, le dezir d'Allah, san lekritir ki Allah inn komann laplim 50 000 an avan ki Allah kre bann lesiel e later, seki Allah ti dikte laplim pou ekrir dan liv orizinal Ummul Kitab. Nanye mem pa kapav pran efe, pa kapav arive, pa kapav realize san lapermision d'Allah. dan leterm ki Allah inn fixe pou sak soz, pou tout soz. E Moiz inn vinn dan so term. Faraon ti existe dan so lepok. Listwar de Moiz e de Faraon. Zwe enn gran rol dan la persepsion de lom konsernan enn leta, konsernan enn sosiete imenn. Bann frer, bann ser, dan tou porte e dan tou lang ki sa evennman, sa listwar de Faraon e de Moiz, dan tou lang ki zot zwe enn rol, Allah inn antretenir le size dan tou so diferan lang pou ki listwar de Moiz e de Faraon projete lide exak de la konsepsion korek ki bizin instal limem a linteryer de lom kom enn baz lor ki imin li evolie avek determinasion. E Allah finn revel tousala dan dernie revelasion. Mem dan Latora, mem dan Levanzil, pena otan de resi ki Allah linn inklir dan Koran. Ou pou remarke, bann frer, bann ser, Koran, kan li relat le resi, kan li prezant listwar de Moiz dan leta d'Izrael dirize par Faraon, Firaoun, Allah subhanahu wa ta'ala, linn koumans par prezant lanesans de sa ti bebe Moiz e bann kondision ki ti pe prevalwar, bann sirkonstans ki ti pe dominn laktialite avan mem ki li pran nesans. Ziska ki Moiz vinn detronn Faraon, malgre tou pwisans ki li ti ena dan so leta, kom enn gouvernman ki ape diriz lasosiete imenn andeor de la volonte de Die, andeor de la revelasion de Die. Lor sa kelke parol la, mo salie zot, bann frer, bann ser, pou nou leson dozordwi, ki enn kontinite de lasemenn ki'nn traverse. Faraon, bann frer, bann ser, ti ape diriz pei selon so volonte, saki li, li anvi. Li napa ti ena okenn striktir divinn oubien enn komite de saz ki ti gid li, me saki li ti anvi, li ti pe fer lor ledo de lasosiete imenn. E pa zis li, tou so lafami, komansman, finn dirize, finn administre an krwayan, sinon nou kapav dir an inpozan lor lepep Izrael zot lotorite kouma enn die, e ziska tel pwin, Faraon pa'nn ezite pou deklar li de antite exkliziv, Die ki nou apel Ilahun oubien Rabbun. E Allah, kan li pe instrir le dernie mesaze a limanite, ki ti ena laresponsabilite pou etablir enn leta, nou vinn pli spesifikman pou li etablir le royaume de Dieu sur la terre. Alor, mo salie zot, bann frer, bann ser. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E se dan sa loptik la ki nou bizin port atansion, ki nou bizin les penetre dan nou sistem de fonksionnman o pli profon ki posib, les paroles de notre Maître ki'nn revele a notre intention, parski li'nn donn nou lespri pou nou rezone, e alor li bizin donn nou alimantasion pou alimant sa lespri la. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Nou finn desann sa lektir la dan enn langaz arab kler, afin ki ou kapav servi ou rezonnman. Koumsamem Allah dir, mo finn desann sa dan langaz arab parski mo'nn donn twa enn lespri pou to kapav rezone. أفلا يتدبرون القرآن. Eski zot napa medite, reflesir profondeman lor bann signifikasion ki ena dan Koran? أم على قلوب أقفالها. Oubien dan zot leker ena kadna leker? Bann frer, bann ser, devan enn interogasion kot nou Met pe interpel nou pou nou realiz la pli grand verite, seki Koran, se enn nouritir pou lespri e leker. Koran dan so lansanb, mo par mo, Koran dan so lektir, dan so sonorizasion, li ena enn lefe dan lanatir de lom. Moiz, kan li ti vini, li ti vinn avek enn mirak de pep de Faraon. Dayer, so nesans mem, se enn mirak dan le sirkonstans ki ti pe dominn laktialite dan sa lepok la. Alor ki Faraon, so lafami ki'nn dirize de tou tan, ti pran zot mem kom bann die, e ki, dan lepok Moiz, li finn oze prononse pou dir, "Ma alimtu, mo pa finn konn pou zot okenn ilah apar mwa, okenn divinite apar mwa." Sa se enn Die selman ki kapav fer sa claim la. Koumsamem li dir, "Ana rabbukumul a'la", momem zot pli gran met, zot pli gran Rab. Sa se deziem eleman ki Faraon ti klame dan lepok Moiz. E Allah, linn relat sa fe la dan Koran, ki dan okenn lezot liv di pase pa ti ena. E Faraon ti pe diriz, kan ou pena enn sef ki enn gid spiritiel, ki amenn ou ver Allah pou enn adorasion exkliziv, alor Satan vinn ou gid. Moiz, so gid sete Allah. Faraon, so gid sete Iblis, le gran Satan. E le gran Satan ti met a la dispozision di gouvernman faraonik bann sorsie. Bann sorsie ki pratik lasorselri. Bann mazisien ki pratik lamazi. Bann ki get zetwal, ki lir dan lastrolozi. E touletan Faraon ti konsilte so bann sorsie, so bann mazisien e so bann astrolog. E bannla inn fer li kone ki dan lavenir tre pros, pou ena enn garson ki pou pran nesans, e sa garson la pou vinn ranvers to lotorite, li pou vinn ranvers to rwayom. E Faraon ti believe dan seki so bann konseye ki Iblis inn provide li, ti konsey li toultan. E ena sertenn verite dan lastrolozi, ena sertenn verite dan lamazi e lasorselri. Tou sa bann verite la, Allah, dan so revelasion, li pa'nn omit pou li met sa an valer kom enn prekosion devan limanite, pou zot napa tom dan sa bann piez la. Kom par exanp dan sapit 2, verse 102. Sapit 2, verse 102. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Bannla finn swiv saki bann satan finn resite lor rwayom de Salomon. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Ce n'est pas Suleyman ki ti rebele kont Allah. Me sete bann satan ki ti rebele kont Allah. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. E sa bann shaytan ki'nn rebele kont Allah, zot inn vinn ansegn imin lasorselri. Sapit 2, verse 102. Koumsamem ena evidans pou lamazi. Koumsamem ena evidans pou lastrolozi. Bann frer, bann ser, sak dimoun ki pran nesans, ena enn zetwal pou li dan lesiel. Enn zetwal ki siperviz e ki nou kapav mem dir, dan enn fason, ena tou bann disket de so evolision ki atase dan so likou, ki relie avek sa zetwal la. Kouma Allah dir dan sapit 86, بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. Mo fer serman lor lesiel e lor Tariq. وما أدراك ما الطارق. E kisannla pou fer twa kone, konpran ki ete Tariq? النجم الثاقب. Se enn zetwal ki briye, ki alime, tegn. إن كل نفس لما عليها حافظ. E lor sak am, li enn prezervater sa zetwal la. Fode ou penetre dan lansegnman e linterpretasion de sa bann verite la pou trouve ki sak am, li ena enn zetwal ki metriz so evolision ki Allah inn atas dan likou de sak imin. E la, mo pe ouver dan sapit 17. Pou fer ou kone ki ou destin, li atase dan ou likou. Si mo pa fer erer, hein, se dan sapit 17. Sapit 17, verse nimero, بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Soura 17, verse nimero 14. 13, 14, wi. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. E sak imin, nou finn rann obligatwar so traze dan so likou. La, mo tradir li literal. E mo explik li enn tipe plis. Sak imin, parey kouma enn SIM card, li dan so likou, inn fini preskrir tou so traze e sa inn sispann li dan so likou. La, se le Kreater ki pe koze. Li pe koz avek nou bann lespri, kouma nou bann lespri la. Konbien miliar Allah inn kree? Pou nou lespri, melanz tou nou lespri ansam, pou penetre dan Allah so parol, apar ki li explik li an detay, lerla li pou posib pou nou konpran. Me Allah inn atas ou traze, vedir ou destin dan ou likou. E sa li relie, si bann imin, si bann imin, zot pe oule met enn inzeksion dan form enn delo, dan ou lekor, dan ki ena bann nanopartikil, atraver ki zot kapav kontrol ou totalman, sa se bann kreatir mortel. Abe, limortel Die ki'nn kre bann imin, eski li bizin likwid, delo, vaksin pou li gagn enn kontrol total lor ou? Non, limem ki donn ou lavi, limem ki donn ou lamor. E li ena antier kontrol lor tou ou mouvman. Zis mo donn ou enn referans pou ou kapav kontanple set verite ki li'nn permet pou mo mansione. Dan sapit 11, verse 5. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض. Pena enn vivan lor later. إلا على الله رزقها, exsepte ki Allah responsab so nouritir. ويعلم مستقرها, e Allah kone kot li pe abite. Kone sa koze la, ki kantite profon li profon. Dan bann minn souterin, ena komie imin? Dan lespas, komie imin? Allah responsab zot nouritir. Komie mous, komie moustik, komie papiyon, Allah responsab zot nouritir. Komie pwason dan lamer, dan losean, Allah responsab zot nouritir. Pena enn vivan. E Allah kone kot zot ete. Allah kone kot zot ete. Sapit 11, verse 5. Sapit 47, verse 19. واعلم أنه لا إله إلا الله. E kone ki li Allah, pena okenn lot divinite apar li. E Allah dir, a lafin de sa verse ki mo'nn mansione la, sapit 47, verse 19, Allah konn tou ou mouvman. ويعلم متقلبكم ومثواكم. Ou bann mouvman pa esap so konesans, mouvman ou lespri, sak ner dan ou lespri. Le konteni de ou leker, mirmirasion de ou am, bann sekre ki ou pe koze ant trwa Allah katriem, sink Allah siziem, ou tousel pe koz avek ou, li ansam avek ou partou kot ou ale. Bann frer, bann ser, la nouvel ordre mondial, malgre li kontrole par Lisifer, malgre li kontrole par Satan, par Iblis, zame de lavi li pa pou resi koste enn tipe avek kapasite divinn. Quel nouvel ordre? Quel mondial? Le monde appartient à Dieu. Et l'ordre divin va toujours prévaloir sur la terre de Dieu. E si Bondie koup so loksizenn, bann Rockefeller, bann Rothschild, bann Dupont, bann Bill Gates, bann elit de la nouvel ordre mondial, e bann gouvernman, e bann gouvernman ki konplis dan la konspirasion global, zot tou perdi lavi parski zot pa pou kapav viv san loksizenn de Die. Loksizenn apartenir a Die. Delo apartenir a Die. أفرأيتم الماء الذي تشربون. Koran pe dir, eski ou pa'nn obzerv sa delo ki ou pe bwar la? أأنتم أنزلتموه من المزن. Eski se ou ki fer li desann depi dan niaz? أم نحن المنزلون. Oubien nou ki fer li desann? Dan sapit 67, verse 30. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا. Dir zot, si ou bann delo al perdi dan later, فمن يأتيكم بماء معين. Kisannla pou kapav amenn delo bivab, delo kouran pou ou kapav bwar? Kisannla pou amene? E le Dieu Créateur, li tousel kreater de sak ti partikil dan so liniver. Delo, se so propriete. Lemond pou soufer enn lasesres inpansab. Tou sinpleman, إن الله ليملي للظالم. Allah, le créateur, le propriétaire, le responsable du monde, li pe file, les ale bann inzis, bann elit de la nouvel ordre mondial ki ape panse ki zot kapav inpoz lor later Bondie zot lanvi, zot dezir, zot pasion, zot greed to rule for their interest. Nek zot avek zot bann konplis, bann gouvernman dimond, pou sibir enn sanksion Bondie, enn sanksion divinn tre prosennman. Parey kouma Faraon, ki ti ena pli bel rwayom ki zot, e li nwaye anba lamer. Inn ouver enn lak pou li rantre, parey kouma inn ouver enn lak pou zot rantre avek zot vaksinasion, kot zot pe masakre, zot pe deform lanatir de Die. E dan sa mem lepok, le Dieu créateur a voulu que le parti de Dieu mette en valeur Moïse face à Pharaon. E Faraon deside, li dir, apre ki li'nn konsilte so alantour, okenn garson ki pran nesans pa gagn drwa res vivan. Li donn lord larme, lapolis, li donn lord Lasanble Lezislatif, pas enn lalwa tou garson ki pran nesans, bann manb di piblik bizin deklare, e selwi ki pa'nn deklare, li pasib a bann gran pinision, e larme pe vinn verifie mezon par mezon, lakaz par lakaz. Apartir la, bann frer, bann ser, ekout avek atansion la manifestasion du Dieu unique ki tousel li posed ladivinite. Sou ses yeux, lotorite faraonik pas enn lalwa, pou dir, parey kouma la nouvel ordre mondial inn pas enn lalwa ki tou dimoun bizin vaksine e atraver zot vaksin, zot ape tie. Zot program pou tie, se 6 bilion dimoun, 6 miliar dimoun ziska lafin 2023. ومكروا مكرهم. Zot ape konplote zot konplo. وعند الله مكرهم. Me zot konplo, li aktivman devan lizie d'Allah. وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Mem ki zot konplo, letan ou gete, li kapav avans bann montagn. وقد مكروا مكرهم ومكروا ومكر الله. Zot ape konplote, Allah osi pe fer so plan. والله خير الماكرين. E Allah so plan li meyer. قل الله أسرع مكرا. Fer zot kone ki Allah so plan li pli swift. إنهم يكيدون كيدا. Zot ape prepar enn plan. وأكيد كيدا. E mwa osi, Allah dir, mo pe prepar enn plan. E Allah dir, fer zot kone, إن كيدي متين. Mo plan ki pou reisi. Zot plan, li dan plan Allah, e dan enn konzonktir, vedir dan enn kwin semin, Allah pou atrap zot, e zot napa pou ena semin sorti. C'est ainsi, bann frer, bann ser, ki sa bebe la pran nesans dan sa bann kondision la. Allah fer Moiz rapel, lafwa deryer nou'nn ariv dan verse 36. Mo repran sa bout la, kot Allah dir avek Moiz, kan Moiz inn demann li dan so invokasion de trwa zafer: O Allah, donn mwa mo frer pou asiste mwa, ranforsi nou pou nou rapel twa e nou fer to pirifikasion. Pou nou rapel twa boukou, alor ki twa, to trouv nou partou kot nou ale. Alor Allah reponn li dan sapit 36, dan sapit 20, verse nimero 36. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. Allah dir li, to demann ki to'nn fer, mo'nn akord twa li. ولقد مننا عليك مرة أخرى. E se enn gran, gran faver ki nou finn fer lor twa pou la deziem fwa. Premie fwa, ala Allah explik li. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. Rapel letan nou ti inspir, revel a to mama sa ki nou ti inspir li e nou ti revel a li. أن اقذفيه في التابوت. Ki zet sa bebe la, met sa bebe la dan enn panie, anvlop li bien sa panie la. فاقذفيه في اليم. E les panie la al dan larivier. فليلقه اليم. Ki larivier la sarye li, amenn li, بالساحل, dan so vag. يأخذه عدو لي وعدو له. Enn mo lennmi e so lennmi pou pran li dan so ker. وألقيت عليك محبة مني. E pandan ki to ti pe ale dan panie, dan larivier, san okenn personn pou pran twa kont, mwa, Allah, mo ti anvlop twa, mo'nn lans lor twa mo lamour an provenans de mwa ki'nn anvlop twa. ولتصنع على عيني, afin ki mo swiv to evolision sous mes yeux. Faraon inn pas enn lalwa, tou garson ki pran nesans bizin deklare. E inn fini fer kone ki pou tie. Allah fer Moiz pran nesans. E li komann mama la dan linspirasion interyer. Se Die selman ki ena akse o ker. Alor, enn premie leson ou pran li la. Mo oule, atraver sa leson la, ou apel Allah par enn parmi so bann nom. مقلب القلوب. Qalb vedir leker, qulub, leker, bann leker. Allah se Muqallib. Qalb, le mo qalb vedir leker, قلب يقلب vedir tourne. Lorizinn di mo ker, qalb, vedir tourne. Leker toultan li res tourne avek bann lide, bann panse. Allah, li selwi ki tourn bann leker. مقلب القلوب. مقلب القلوب. Mo dir li enn trwaziem fwa, dir li ansam avek mwa, zot tou ki pe swiv an direk. مقلب القلوب, sa se le nom d'Allah. Bann frer, bann ser, le Profet صلى الله عليه وسلم dir, قلوب ابن آدم. Bann leker, tou bann zanfan Adam, tou, tou, krwayan, non-krwayan, nwar, blan, amerikin oubien rodrige, tou. قلوب ابن آدم. Leker des enfants d'Adam. بين أصبعين, entre les deux doigts, من أصابع الله, parmi les doigts d'Allah. يقلبها كيف يشاء. E Allah li tourn bann leker la kouma li, li anvi. Nou leker, li ant le de dwa d'Allah, e Allah tourn bann leker la kouma li anvi. Enn fwa ki ou, imin, ki ou realite fondamantal se rezonnman e konpreansion, ou'nn arive kone e konpran ki ou leker li ant le de dwa d'Allah e ki Allah li tourn ou leker kouma li, li anvi, ki anpes ou, ki anpes ou, ki anpes ou dan sa ler la, dan sa plas la, san ki ou bouze, ou konekte ou lespri, ou leker avek le Dieu Créateur, e ou apel li par so nom, يا مقلب القلوب. قلب قلبي, o twa ki tourn bann leker, tourn mo leker, إليك, ver twa. قلب قلبي إلى معرفتك, tourn mo leker pou konn twa. قلب قلبي إلى معرفة توحيدك, tourn mo leker pou konpran to linisite. Ki anpes ou demande? Bann frer, bann ser, Allah pe dir dan sapit 8, verse 25, واعلموا أن الله يحول، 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 حال يحول بين العبد وقلبه. E konpran ki Allah li sirkil ant le serviter e so leker. O twa ki sirkil ant mwa e mo leker, projette de lumière dans le plus profond de mo leker e retourn mo leker a to kontrol. Ki anpes ou demande? Parey kouma ou pe tann mwa demande la, dan sa ler la e dan sa plas la. O twa ki tourn bann leker, o twa ki sirkil ant mwa ek mo leker, pran plas avek to limier dan to propriete. À toi nous appartenons et vers toi nous retournerons. O twa ki sirkil ant mwa ek mo leker, o twa ki tourn bann leker selon to volonte, tourn mo leker ver lasoumision total a to volonte. Et le Dieu créateur inspira le cœur de la maman de Moïse. Pendant que l'ordre pharaonique prévalait sur l'Égypte. Ninport ki kote ena enn garson pran nesans, bizin touy li. E mama prepar enn ti bato dan form enn panie. Ranbour li avek plastik. Get enn kou to ti bebe la, enn garson. Oui, ô mon maître, li enn garson. Mama inn koumans tranble. Pa per, pa tranble. Met li fi tabout. Nou gard sa nom la, tabout. Dir enn kou ansam, fi tabout. Faqdhifihi fil yam, les tabout al dan larivier. Falyulqihil yammu, moi le Créateur, moi-même le roi des cieux et de la terre, et tout ce qui est entre les cieux et la terre, moi-même le roi de l'océan, le roi du feu, des montagnes, des oiseaux, des poissons, des humains. Mo ena kontrol lor larivier. Mo'nn komann larivier pou sarye li, pou amenn ziska destinasion ki mwa mo'nn swazir. Enn mo lennmi, ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Enn mo lennmi e so lennmi pou pran li swin. Sa se le Dieu. Sa se la divinite. Sa se n'est pas la nouvelle ordre mondiale. Sa se n'est pas Iblis, Lucifer, Satan, ki so kreater, se Dieu mem. E Satan est mortel. Bann gouvernman ki pe per, bann kapitalis de la nouvelle ordre mondiale, se Dieu ki merit ki ou per li, e se pa ki ou per bann elit de la nouvelle ordre mondiale ki zot pa pou donn ou larzan, alor ou vinn enn konplis pou touy ou prop pep. Malediksion Dieu lor ou, si ou napa retourn dan enn repantans sinser anver le Dieu. Nou demann li, e mo demann tou bann krwayan pou integre dan mo invokasion. O nou, notre Seigneur ki sirkil ant nou leker, ki tourn nou leker, ratas nou leker avek twa, ranforsi nou leker avek lafwa, avek lespwar, avek ladepandans e lakonfians lor to tousel. Nou pe invok twa pou dir twa, sezi bann lennmi de limanite ki pe etablir enn nouvel ordre mondial an inpozan lavaksinasion mortel. Komie inn fini mor? 400 000 dan Lamerik, 150 000 dan Linion Eropeen. E komie pe mor toulezour avek zot vaksin, pe diform zot natir? O nou Met, atrap zot, sezi zot, detrir zot e manifeste to koler lor zot. Se twa, le kreater de Moiz, ki ti fer Moiz garson pran nesans e ki'nn fer met li dan enn panie e ki'nn komann delo larivier sarye li pou amenn li kot to lennmi e lennmi de limanite e so lennmi. Limanite, so bann lennmi est connu de Dieu. Kot zot ete, le Dieu kreater pou sanksionn zot. وألقيت عليك محبة مني. E mo finn prozet lor twa lamour de ma part. ولتصنع على عيني. E nou, sou nou zie, to ti pe ale sirkile. إذ تمشي أختك فتقول. Rapel letan to ser ti pe marse dan bwison, e letan bannla ape rod enn kikenn ki pou kapav donn sa baba la, garson la, baba garson, dile. Alor li sorti dan bwison, to ser, li kriye for, هل أدلكم على من يكفله؟ Eski zot pa ti oule ki mo montre zot enn kelkenn ki pou kapav pran sarz sa ti bebe la? فرجعناك إلى أمك. Se ainsi ki nou'nn retourn twa kot to mama. كي تقر عينها, afin ki so lizie regagn so plezir, so freser, ولا تحزن, e li napa res dan tristes, dan lasagrin. فلبثت سنين في أهل مدين. Ainsi, to mama inn res ansam avek twa dan pale Faraon. Vwala ki dan so prop pale, li grandi, sa kikenn ki bann sorsie, bann mazisien, bann ki konn get dan zetwal ki'nn bien trouve enn garson pou pran nesans. Ala li grandi, garson la. Ala garson la inn vinn dan so pale. Ala so prop lalwa ki li'nn pase, tie tou bann garson ki pran nesans. Randevou lasemenn prosenn, nou terminn la pou azordi, bann frer, bann ser. E pou sa explikasion la pran so lanpler, boukou bann lezot sapit, so bann ang pou bizin integre dan sa explikasion la, pou kapav konpran ki finn pase exakteman concernant la manifestation de notre Maître, Dieu, l'unique Créateur, afin ki nou leker, kan li pe trouv sa verite la, nou leker, kan Die pe fer li konpran sa bann verite la, alor nou devlop a linteryer de nou lanvi pou soumet totalman à la volonté de notre Maître, e nou gagn so limier kouma enn gidans ki amenn nou ver la sel verite, la soumission totale à la volonté de Dieu. اللهم حقق الحق بكلماتك في قلوبنا. O Allah, realiz laverite par to parol dan nou leker. وأبطل الباطل بكلماتك من قلوبنا. Demolir foste par to parol de nou leker. واجعلنا في قيامنا من المخلصين. E dan seki to fer nou antreprann pou reazir, fer nou vinn parmi bann ki twa to swazir pou et sinser, pou to satisfaksion, to plezir e to koz. اللهم ارزقنا حسن الختام. O Allah, akord nou enn meyer lafin. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.